Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai keramkeu zie 17, tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge henaikum Lok Sabha election bam rabe hanggene election campaign tewbe ramme ze nzenai keramkeu zie 16 dam mai hegî nchat medai ge luai de lei. Zaine Nagaland ge henaikum railangbe phase keramkeu zie 19 mai dezaine Lok Sabha election bam rabe suage nchat kak 48 lungki ge tingzingki ze zing bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Chief Electoral Officer Viasan R ne sa ze Section 126 of the Representation of People Act 1951 chai sui ze nzenai dam mai hegî nchat medai gene seu ze wangkaherobe, samsabe, pebau hero bambe election lam gene, zaine election lam gu cinematograph, television zaine kecham chambe ge teiliabe ramme, musical concert bambe, pebau wang hero ze nrua kantabe ramme ze lun ra ma lei ze kacheu de lei. Mimi gene pesie hingdi ze seu mak ngking mak lei dizai na, pe peireige action lu gu lei ze nting ra hang Nagaland gu CEO Viasan R ne rangtuâ gai de lei. Zaine Mizoram ge henaikum Lok Sabha election bam rabe hanggene polling bam ramme ge rei ra hangge kereime sipai 6500, policeme mina 3000 zaine 12 companies kecham cham Central Armed Police Forces, CAPFme je lang gai gu lei ze Mizoram gu senior election officialme ne sa lei. Zai Mizoram ge henaikum Lok Sabha election bam rabe ze railangbe phase keramkeu zie 19 rimai ge bam gu lei. Zaine Mizoram gu Chief Electoral Officer, CEO peu Madhav Vyas ne sa ze, Mizoram ge henaikum Lok Sabha election bam rabe lam ge ze Election Commission mâ kedaloi de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Kamrup Metro Administrationme ne kamneube merua hezau dei mak ra hang derai die tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Guwahati ge du keramkeu zie 17 gene keramkeu zie 19 riak kechangbe, zai ai Kamrup Metro Administrationme ne hezau merua dei mak ze derai die tew rabe ze anui suage bambe keramkeu zie 19 mai dezaine Lok Sabha election bam rabe lam gene lei ze kacheu de lei. Zai hezau kamneube merua dei mak ze derai die tew rabe ze Kamrup Metro Administrationme ne kamkeu gaibe ze keramkeu zie 17 hegî nchat medai ge chu ze keramkeu zie 19 polling luai gaibe ria lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur National Highway 37 Tamenglong District ge nzenai dam mai tingchuage Kukime gu hênamkia sipaime ramme ne hetaudui pungbe gari ramme peireige gimi ne kap ze kanggi de lei, zai gari medai sia di, zaine gari kakreime mina hangkat kahezam de lei. Mansapaume ne sa ze chige Kukime gu hênamkia sipaime ramme ne gimi kap kaibe ze tingchu nchat 9 hige lei ze kacheu de lei. Tolen Kuki kelo Kaimaitai under Tamenglong District ge. Zai senior Congress leader peu Randeep Singh Surjewala ne nzenai dam mai ge sa ze India bloc menai penui je kaherame ne wangrabe Lok Sabha election changge centre ge rezie tei di na anui Nagame gu kakleube tew nchi mak ze bambe tew nchi gai gu lei ze kacheu lei. Zai aize pa ne election rally Dimapur ge wangrabe Lok Sabha election ge Congress gene ntarabe peu S Supongmeren Jamir hangge nzenai keramkeu zie 16 dam mai ge bambe gene sa lei. Zai Gujarat ge henaikum Lok Sabha election bam rabe hanggene AAPme ne election campaign tew ra hang star campaigner mina hang 40me je kelang gai de lei. Zai chipau ruage chuna kebang ge bambe peu Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal benai penâu Sunita Kejriwal du lamui, zaine former minister Manish Sisodia kebangki ge bambe peu, zaine Satyendar Jain kebangki ge bambe peu ze du kelang gai de lei. Zai AAPme ne henaikum gene railangbe tew ze Kejriwal nâu Sunita Kejriwal je star campaigner hangge kelang gai de lei. Zai Lancet Commission ne sa ze tingkum 2040 ge â mitung ge kanrabe cancer rarit pung lu ze ziemmename million tingkum ge chai gu lei ze kacheu lei. Zaine tingkum 5 lungge mitung ge cancer rarit pungbe deitaube 7.8 millionsme je deitau lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 5 lungge mitung ge cancer rarit patbe gene chai dime mina 685,000me chai chang lei ze du kacheu de lei. Zai Chhattisgarh ge Indiaram gu security forces sipaime ramme ne Naxalite hnamkia sipaime ramme je kepeube tâtew ze kedibe operation tewbe gene Naxalite hnamkia sipai mina hang 29me je kapchat ni zaine penui gu kechaipum ze nzenai dam mai Kanker area gene ngaudau de lei. Zai chuna riat chang ze Chhattisgarh Police sipaime ramme ne chipau ning ge kepeube ta ze tew ze la rei lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patbe gene security forces sipaime mina hangchumme du hezam kagene chuna penui â i dai de lei ze kacheu de lei. Zaine namai lut gene dilang lei ze kacheu de lei. Naxalite hnamkia sipaime ramme je operation tew ze mina hang 29me je kapchatbe zene. Zaine senior Congress leader Priyanka Gandhi Assam gene Tripura state pat dai lu ze West Tripura gene nta rabe peu wang rabe Lok Sabha election ge Congress lam gene candidate Ashish Kumar Saha hangge nzenai keramkeu zie 16 dam mai ge West Tripura ge road show tew de lei zai ziemmena ge kieme du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Assam ge henaikum Lok Sabha election bam rabe hanggene hezie kena ne hang zenai keramkeu zie 16 dam mai tingmuî ge wangkeu chang de lei. Zai pesuangka ge Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe mai ge Assam gu Chief Minister zaine pe gu government ne rally tew ra hangge peilak tabe bam Assam gu capital Guwahati city ge rally tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmena ge kieme du wang gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge Kuki Inpi Sadar Hillme ne wang rabe Lok Sabha election ge Kukime za kezau mak ra hangge rang gai de lei. Zai Kuki Inpi Sadar Hillme ne wang rabe election ge Kukime je kezau mak ra hangge rang gaibe ze election boycott tew rabe mak ze kagene vote kai mak ra hang kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge pakechumbe phase Lok Sabha election bambe ge nta ra hangge chuna candidate mina hang desetme ne nomination file tew tat de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge pakechumbe phase Lok Sabha election bam rabe ze kepeikeu hezie 7 mai ge bam gu lei. Zai chuna nta ra hangge pakechumbe phase ge candidateme nomination file tew tat tibe ramme ze Kokrajhar gene seat medai, zaine Guwahati gene kena, Dhubri gene kat, Barpeta gene kat lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge keramkeu zie 19 mai dezaine railangbe phase Lok Sabha election bambe ge mâ du kakleube kakebakbe pemra hangge Indiaram benai Nepal kedei gu Indo border ge chat kak 72 hang kamton de lei ze kacheu lei. Aigene namai keramkeu zie 17 tingkum 2024 sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.